Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua, bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimanakah cara kita boleh melebatkan bunga pokok, bunga kertas kita, teman-teman, ataupun pokok bogambil kita. Okey, seperti yang teman-teman ketahui teman, channel Nazar Abdullah ini adalah sebuah channel yang membincangkan berkaitan dengan alam pembonsaian. Justru itu teman-teman, pokok bunga kertas adalah merupakan salah satu jenis pokok yang amat sesuai kita jadikan sebagai bahan bonsai yang indah dan cantik dipandang dan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada anda pada perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan skip tahu, pastikan anda ikut langkah demi langkah supaya anda tidak gagal mendapatkan hasil yang maksimal. Bagaimanakah cara kita membuatkan pokok bunga kertas kita ataupun pokok bogambil ini mempunyai bunga yang lebat. Okey, teruskan bersama saya. Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel inspirasi tentang alam perbonsaian. Seperti yang anda ketahui, pokok bunga kertas ataupun pokok bogambil merupakan salah satu jenis pokok yang sangat cantik, indah. Pokok yang mempunyai bunga yang unik dan sama sesuai sekali untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai yang cantik, menarik dan indah dipandang serta berkualiti tinggi dan akan mempunyai sebuah nilai yang tinggi. Pokok bogambil merupakan satu jenis bunga yang sangat sesuai dan cantik serta bernilai tinggi bila dijadikan sebagai sebuah bonsai. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan tutorial cara membungakan pokok bogambil kesayangan anda dari bahan dapur. Hasilnya sangat memuaskan kerana yang tumbuh lebat adalah bunga, bukan daunnya. Itu, mari terus ikuti perkongsian saya pada kali ini tanpa di skip. Namun, sebelum meneruskan video perkongsian saya pada kali ini, silakan anda klik tombol subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan perkongsian terbaru dari channel Nazar Abdullah. Baiklah teman-teman, pada perkongsian kali ini saya akan menggunakan metode yang saya akan gunakan pada perkongsian kali ini ialah pemupukan menggunakan bahan dapur, iaitu micin. Micin merupakan satu jenis bahan dapur yang sangat popular kita gunakan sebagai sejenis bahan penyedap rasa makanan. Ternyata micin ini sungguh sesuai sekali untuk kita jadikan sebagai salah satu perangsang untuk membantu percepatkan pokok bogambil kesayangan anda mempunyai bunga yang lebat dan cantik. Selain itu juga, micin ini merupakan salah satu bahan dapur yang mempunyai fungsi yang sangat baik untuk merangsang pokok bogambil anda untuk cepat berbunga, rimbun dan lebat. Selain itu, micin juga merupakan pupuk ramah lingkungan yang dapat menyuburkan tanaman. Proses penggunaannya pun sangat mudah sehingga tidak terlalu banyak menyita waktu. Namun, sebelum menggunakan micin ini, ada beberapa perkara yang harus anda penuhi. Antara perkaranya yang pertama, pokok bogambil harus dipangkas terlebih dahulu. Pangkas ranting-ranting muda tanaman bogambil anda hingga hanya meninggalkan batang yang dewasa sahaja. Batang atau ranting dewasa ditandai dengan warna kecoklatan dan batangnya keras. Perkara ini wajib anda lakukan sebelum melakukan perangsangan pada bunga. Jika tidak, sudah pasti trik ini akan gagal. Pemangkasan ini bertujuan untuk mengurangi penguapan pada siang hari di bawah paparan sinaran matahari. Perkara yang kedua ialah anda pasti memastikan media tanam harus kering. Jangan menyiram tanaman pokok bogambil kesayangan anda selama 3 hari penuh atau hingga daun pokok bogambil kesayangan anda terlihat sedikit layu. Pastikan agar keadaan bogambil anda dalam keadaan sehat tanpa ada penyakit yang ditandai dengan daun menghitam dan daun nampak kerinting atau kerepot. Setelah semua syarat tersebut anda ikuti, mari simak cara percikan micin menjadi pupuk. Setelah semua syarat anda telah lakukan, sekarang teruskan bersama saya
bagaimana cara kita meracikan micin menjadi pupuk cair untuk merangsang pembungkusan. Setelah kesemua syarat Anda penuh ikuti, sekarang mari kita racikan cara. Setelah semua syarat tersebut Anda ikuti, mari simak cara peracikan micin agar menjadi pupuk cair untuk merangsang pembungaan pada pokok bougainville Anda. Caranya mudah saja. Anda cukup menyediakan 1 sendok micin lalu larutkan ke dalam 1 liter air bersih. Pastikan Anda menggunakan air hujan jika boleh ataupun air sumur. Pastikan Anda tidak menggunakan air pipe kerana dalam air pipe terdapat campuran klorin. Di mana klorin ini tidak baik untuk tanaman Anda. Seterusnya, adukkan hingga micin terlarut. Setelah itu, siram pada media tanam bougainville Anda. Jika bougainville Anda berada di dalam pot, gunakan setengah liter campuran air larutan micin tadi. Jika bougainville Anda ditanam langsung di tanah, gunakan 1 liter untuk 1 tanaman. Maksudnya di sini teman-teman 1 liter untuk 1 pokok bougainville. Jika Anda ingin memaksimalkan hasilnya, perhatikan syarat-syarat berikut ini. Yang pertama, tanamlah pokok bougainville Anda pada media yang tepat. Jika Anda inginkan bunga bougainville Anda dapat tumbuh dan berbunga dengan cepat, salah satu perkara yang harus diperhatikan ialah pastikan media tanam yang baik bagi fungsi. Salah satu perkara yang harus diperhatikan adalah pastikan Anda menjaga media tanam yang baik bagi bougainville Anda adalah campuran tanah yang memiliki kesuburan cukup tinggi. Sirkulasi udara yang baik. Perlu diperhatikan juga ialah suhu di daerah bunga bougainville Anda ditanam. Bila ditanam di daerah yang bersuhu dingin, tidak digalakkan untuk meletakkan bunga bougainville kesayangan Anda di kawasan luar ruangan. Sebab pada iklim yang lembap, bunga bougainville tidak akan berbunga. Perkara yang seterusnya ialah penyinaran. Untuk memastikan pokok bougainville Anda mendapat sinaran matahari yang cukup, sila tanamkan pokok bougainville Anda di tempat yang terkena sinar matahari. Jangan sampai diletakkan atau ditanam di tempat yang terhalang dari sinar matahari. Pokok bunga bougainville termasuk jenis tanaman yang memerlukan sinar matahari selama sehari penuh. Perkara yang seterusnya yang Anda lakukan ialah pastikan Anda melakukan penyiraman yang cukup. Ini terutamanya apabila Anda menyiram pokok bougainville Anda di dalam pot. Penyiraman yang teratur sangat mempengaruhi perkembangan bunga bougainville kesayangan Anda. Ini kerana bila terlalu banyak atau terlalu sedikit penyiraman yang Anda lakukan, maka perkara ini akan menghambat pertumbuhan pokok bougainville kesayangan Anda. Jadi, lakukanlah penyiraman bunga pokok bougainville kesayangan Anda sehari 1 kali. Anda boleh melakukan penyiraman pada pagi hari ataupun sore hari dengan jumlah secukupnya. Jika musim hujan, tidak perlu melakukan penyiraman kerana dikhawatirkan kelebihan pasukan air. Jika kelebihan pasukan air, media tanah akan mengalami kejenuhan sehingga mengakibatkan terjadinya kekurangan oksigen dan kelebihan karbon dioksida. Apabila perkara ini berlaku, fungsi akar dalam bunga bougainville untuk menyerap air dan tanah justru mengalami gangguan. Jadi Anda perlu memperhatikan penyiraman Anda lakukan kepada pokok bougainville Anda. Perkara yang seterusnya Anda perlu perhatikan ialah pemangkasan. Pemangkasan cabang dan ranting secara berkala perlu Anda lakukan. Pemangkasan perlu lakukan adalah untuk memberi kesempatan keduanya untuk tumbuh dan membuat bunga bougainville Anda tampak lebih subur dan cantik indah dipandang. Cukup potong pada cabang atau ranting yang panjangnya berlebihan saja. Pemotongan ini memerlukan seni estetika yang kita miliki sendiri. Jika salah dalam mempruning, bisa-bisa saja bunga bougainville kesayangan Anda tidak lagi menjadi sebuah bonsai yang cantik. Selanjutnya ialah apa yang Anda perlu perhatikan di sini.
pemberian pupuk yang secukupnya. Bunga bougainville sebenarnya tidak terlalu memerlukan terlalu banyak pupuk. Akan tetapi, jika anda inginkan bunga yang lebih subur, pemupukan boleh dilakukan secukupnya saja. Proses pemupukan pada bunga bougainville dilakukan saat pembungaan. Adalah disarankan pupuk yang digunakan adalah pupuk organik atau pupuk kompos dengan takaran yang secukupnya. Jika boleh, hindari penggunaan pupuk kimia, apalagi jika anda tidak terlalu faham dengan fungsi dan kegunaannya. Pasti ini nanti akan menggagalkan pokok bougainville kesayangan anda berbunga lebat. Perkara yang terakhir anda perlu perhatikan di sini adalah lakukan stres air. Sangat perlu diperhatikan bahawa ada masa dalam 1 tahun bunga bougainville tidak memerlukan air, yakni pada saat pembungaan. Pembungaan biasanya diawali dengan keadaan stres air. Artinya, untuk memacu proses pembungaan tanaman memerlukan kondisi kekurangan air dalam jangka waktu yang tertentu. Masa ini diawali dengan munculnya 1 atau 2 kuncup bunga kertas dan biasanya terjadi selama 3 sampai 4 hari. Pada masa tersebut, anda tidak perlu menyiram bunga bougainville anda dengan perhitungan tanaman tidak akan mati selama kita tidak siram. Setelah masa tersebut dilewati, kemungkinan daunnya akan rontok sebahagian dan bunga bougainville mulai mengeluarkan kuncup bunganya. Sekian dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Semoga bermanfaat kepada anda semua. Terima kasih. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah ataupun salah satu cara yang kita boleh lakukan apabila anda inginkan pokok bougainville kesayangan anda ataupun pokok bunga kertas ini berbunga lebat dan rimbun. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini memberi manfaat kepada anda, terutamanya anda yang peminat pokok bougainville untuk dijadikan sebagai bahan bonsai dan masih tidak mengetahui bagaimana cara untuk kita melebatkan bunga pokok bougainville kita ataupun pokok bunga kertas ini, mudah-mudahan dengan perkongsian daripada saya pada kali ini dapat sedikit banyak memberi info kepada anda berkaitan perkara yang anda perlu lakukan jika anda ingin melebatkan bunga pokok bougainville kesayangan anda. Baiklah teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat kepada anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng, share dan like ya. Semoga anda menjadi orang yang pertama sekali akan mendapat informasi terbaru daripada channel Nazair Abdullah. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ada cadangan ataupun persoalan, sila tulis di ruang komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman-teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita akan sama-sama mendapat manfaatnya. Baiklah teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Teman, sekian dulu untuk perkongsian saya ini. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.